lɛp jaathin cɛ gak kɛ ɣöö te kɔn ko̱o̱r kɛ gua̱n tɛɛr. Ca bi lan ni jɛ wini, but banɛ ŋa̱c ni jɛ ɣöö kɔn ko̱o̱r kɛ gua̱n tɛɛr. Mɛ te ruac thokdan ni ka ko̱o̱r kä Nathir. Mi ji̱ ram mi dɔ̱ŋ tekɛ talpon kɛ nɛ kɔn kui̱ mi diri kä ciɛk. Ɛnɔ. Ka gua̱c jɛ kɔat ɛn tämɛ, te ruac thokdan te ram pay nɛ ruac nin. Before bä yɛ kul bä moc kɛ message mɛ. But on top of nɔmɔ, yɛn nɛy diaal kɔn la ji̱ nyirɔl kɔn ti ca cɔl a kuäärun. Mi ji̱ raan nyirɔl kɔn ti kä Laŋken. Ca cɔl a kuäärun ni Gatkuɔth Kɔŋ. A wee yɛn luɔ̱ny a cäŋ. Luɔ̱ny a cäŋ kä cakɔ ruac ci min dɔ̱ŋ ruac kɔn bä kɛ other channel a wee na luɔ̱c cäŋ. Ruac yɛ dan ɛ channel lät a wee cieŋ ca bi päl. Ɛ jɛn ciaŋ ɛ nɛn ɣän ciɛ raan thɔ ɣän. Dɔ̱ŋ bi na thiec kä Galuk mɛ tɛk kɛnɛ mɛ ɣöö ɣän bɛɛr South Sudan. Ka̱pɛ jɛ kɛ cieŋ kɛl kä ruaadɛ. Cieŋ ɛ danɛ ɛ cuɔ̱ŋ, cieŋ ɛ danɛ bo̱o̱t kɛ na. Ɛ ɣöö bi na däk piny kɛ Sudan or not. Nɛy tëë te kä Canada tëë kɔn ɛ kun ɛ campaign ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö bi na däk piny kɛ Sudan ŋa̱ckɛ jɛ ruac mɛ bä latdɛ. Ɛ jɛn cieŋ ɛ kɛl ɛmɔ ka̱pɛ bɛɛr lat bɛɛr South Sudan kɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö bi na däk piny kɛ jɛ lat. Bɛɛr South Sudan ka̱r mi nyɔk kɛ wä tetdä nɛmɛ. Mi cɛ wee ka̱p bɛ bɛɛr nɛmɛ bɛɛr mi ci nɛ ka̱m raar. Kɛ kui̱ kä wee Alɛ Nil bɛ dhil cuɔ̱ŋ kä ruaadɛ. Na ka lät ɛn tämɛ. Ku la wee tekɛ lät kɛɛl kɛ ji̱ a i̱ ɣöö. Ci mi la lar yɛn i̱ wän. Thilɛ ram mi jiökɛ bi ko̱r wä tɛɛr gulä. Whether ci kä Nathir ci ma tekɛ ko̱r kä Nathir ɛ jɛn kualɛ liŋ thokɛ. Kɛ ɣöö garɛ kɔ ti ka̱p kɛ bɛɛr ɛmɛ ka ko̱r. Kɛɛl kɛ ji̱ a i̱ ɣöö. Ɛ jɛn lar opposition ni diaal bä. A wee yɛn opposition ni diaal. Cäŋ ti kɛ bɛɛru mi ciek kɛ nɛmɛ. A ci kual a wee yɛn diaal bä. Ti yɛn kɛ bɛɛr South Sudan. Except me. But mi ti kɛ movement du gulä. Cuɔ̱ŋ a kɛɛl kɛ gar a i̱ ɣöö. Ci mɛ cuɔ̱ŋ a kɛɛl kɛ kɛmɔ. Lar jɛ nɛɛkɔ diaal a thiek kä Galuk. Ɛ dee du jani. Ma kɛn gaat nuɔ̱ɔ̱r kɛn nyieeny kɛɛl ci nɛy kɛ jiön ni mëëdan ni mëë ca Nathir yɔ̱a̱n mac. A wee cuɔ̱ŋ a kɛɛl kɛ gaat kɔn tin kɔn a la gaat a i̱ ɣöö. Kɛ ɣöö mɛ tɛɛr kɛ mɔ for now ca lɛl a tɛɛr mëë mi tekä Jubɛ. Tɛɛr kɛ ni wee ba dhɔn wee rɔ ba gaŋ i̱di. Ɛn tämɛ te kɔn ruac ɛn tämɛ ka kɛɛl kɛ nɛy ti la cuɔ̱ŋ kɛ bɛɛr ɛmɛ ka kɛɛl kɛ gari te te ko̱o̱r tɔ kä kuat. Kä Nathir kä ka kɛɛl kɛ ruac pay lat kɛ Gatkuɔth Kɔŋ kä Nyirɔl County. Kɛ ɣöö gari ɛn tämɛ cikɛ loc kä Nyirɔl cikɛ loc kä Laŋken yɛn Nuääri diaal. Mi ken yɛn ɛ liŋ ɛ ruac ɛmɔ ɛ jɛn ɛ ci tuɔɔn ɛmɔ ɛ ɣöö ɛn tämɛ mɛ te ruac thokdanɛ. Bia nɛ kɔn diaal te kɔn ɛ ci jiɛɛn kä Laŋken ca kɛ cɔl ɛ kuääriɛn ni Gatkuɔth Kɔŋ cikɛ jiɛɛn. Kui̱ ɛ ci wä thi̱n ŋäc yɛn ɛn ëë ci ri̱wdiɛn cikɛ com ni ɛ kööp ɛn ëë. Mëë ca kööp ɛ nyɔk käp ɛ kɛn ca käp nyɔk kueny ɛ jɛn ɛ ca wal gak ca wä nyɔk käp ɛ kɛn ca käp nyɔk kueny. Ɛn tämɛ ci wä kä Laŋken ɛnɔ. Yes, gua̱n tɛɛr jakä wa̱a̱t. Ci ruac lar yɛ jɛ yɛn ma bo̱o̱th dhɔli. Cia ruac tɛ ruac mi cia lat cieŋ ɛ yɛn ɛ wäl. Rɛy lɔɔkä mi naan ca bi päl yɛ. Kä jɛn ɛ cakɔ lat. Kä bä yɛ remind. Gar mɛ cikɛ loc kä Laŋken ɔ ŋa̱c jɛ wä go̱r yɛn kɛ lɔ̱ŋ. Ŋäc nɛɛni gɔaa. Ɛ jɛn ɛ wiakä päl dup cieŋ i̱ bia kɛnɛ. Ba ji̱n ma bo̱o̱th dhɔl. Yɛn ɛ wäl nyääk. Kɛ 1996. Kɛ 1992 to 1996. Mëë näk Lɔw, mëë nak rɔ̱diɛn. General in tëë ci li̱w rɛy lɔɔkä. Ciak leny. Kä lia̱a̱ li̱w kɛ kɛ. Wee jɛ nɛy dee kɔn ɛ car mat Gäräŋ. Kɛ kɛn ɛ ŋuan ni kɛn kɛn ɛ kä general kɔn tëë ci li̱w ni rɛy lɔɔkä. General tëë kɔn ɛ te kɛɛl kɛ yɛ. Mëë kuɛ support ni Riek Machar kam rikä. Kɛn ɛ Gäräŋ. A jɛ dee kuɛ survive kɛ jɛ. Cuɔrɛ guic ɛ tämɛ ɣöö nɛmɛ different. Mɛ cia tharun wälɛ. I̱ tɛkɛ Salva Kiir mi kuɛ support ni kä Jubɛ. Ŋa̱c jɛ ɣöö nɛmɛ ben ni. Ka ruacdun liŋ pan ruac yɛn ala ji̱ rɛ cieŋ. Wäl nyääk kɛnɛ gat kɛ to̱l ciɛ, gat kɛ to̱l ciɛ, ɣän, ɣän di̱l, ɣän di̱l, ɛ, ɣän di̱l rɛy Gabal ɛmɛ. Di̱l, mi wi̱i̱ support i̱ jɛ. Kä ni ɛn ɔm bä cɛ nyuɔth ɣöö ji̱n ciɛ ji̱n dec. Ɛ dee ŋuk ɛ dee wä rɔy ɣän ɛ ɣän di̱l ɛ ɣän di̱l kä wa̱a̱t ɛmɛ. Ɛ rɛy Gabal ɛmɛ thil ram mi dee ŋä mɛr juɔc thi̱n. But ji̱n kɛɛl kɛ jiäŋ bakɔ yi juɔc. Duŋ ŋäc yɛ wee ji̱n di̱l. Kä ci laŋkiɛn ciɛ dee lɛ waŋ. Kɛ ram mi waŋ laŋkiɛn yɛn Nuääri diaal ɛ ti. Ɛ gat kɛ to̱l ciɛ kɛnɛ Bol Makuëë. Ni ɛ wur yɔl ɛmɔ bo̱o̱th ɔlɛ. Kua wee cä rɛ mëë la lar kɛ Nuääri i̱ ɣän gua̱n puɔl. Ma bo̱o̱th dhɔl wee bi ka̱n rɔɔdɛ wi̱i̱ kä mi jäl kɛ ja̱lɛ. Ram ɛ waŋ dhɔr kä laŋkiɛn. Ɛ bi duɔɔni ɛ muktäb kumɛ mi naan. Kä ɣöö ba laŋkiɛn ɛn dhɔr Gabal ɛnan kɛɛliw ɛ ɣöö ba cua̱th. Ni kä ria̱a̱ŋ. Ni kä ria̱a̱ŋ. Ɛ ba dhɔr kɛ ɣöö tämɛ yɛn Nuääri kɔ̱kiɛn dɔ̱ŋ kui̱ yɛn ɛn ɛmɛ. Ta̱a̱ nan ya däni laŋkiɛn jɛn ɛn gɔaa wä bia ŋäc. Ɛ bɛɛr ɛn ma rial kä kɛ lo̱o̱ wä bɛ pɛɛr. Kɛ ɣän run a thil ram bä wee lar i̱ Gatluak cɛ bɛɛr South Sudan cɛ mɛ käp. Kapɛ ni cieŋ ɛ dan ɛ dee kɔn piny ɛ jalap. Cieŋ ɛ dee kɔn piny kɛ jalap. Cieŋ ɛ kunɛ i̱ ba̱a̱ni lɔ kɔt. No ciɛ jɛn. Tɛ cieŋ mi ci nɛ wä kä demonstration ci nɛ kɛ wa̱i̱ni nööŋ kɛ ɣän mëë dan la nööŋ kä kɛ wa̱i̱ni. A wee South Sudan ba dhil däkä piny kɛnɛ Sudan. Cieŋ ɛmɔ ci nɛ demonstration ci nɛ la̱t. A jɛn cieŋ ɛ ka̱p ɛ bɛ South Sudan kɛ jɛ ka̱n nyɔk kämäni walɛ. Okay. Bia ŋa̱c ɣöö nɛmɛ. Ɛ jɛn bɛɛr tɛ kuɛl da̱a̱ wäl thiecä ŋut ɛ jɛ kɛ kuɛl da̱a̱ wäl. Thiecä ŋut nɛ buɔ̱m cɛ lari di. Kɛ kui̱ kä wäli. Ɛ jɛn te kuɛl da̱a̱ wäl ɛ tɔ̱. So ɣän mi la̱r yɛ jɛn. Laŋkiɛn ci na loc thi̱n. Gɛr kɛ to̱l ciɛ ruac ɣän ɛ lat ɛ jɛn. Yɛn Nuääri ti kɔ̱kiɛn dɔ̱ŋ kui̱ yɛn ɛ. Dhɔl laŋkiɛn tämɛ waŋ ca waŋ ni jɛ. Gɛr kɛ to̱l ciɛ. Mëë cɛ wä kä Padi̱m. Kä Bol Makuëë. Cɛ wä ruac ala ɣal. I̱ bakɔ dhɔr i̱ bakɔ da̱a̱k. I̱ tɔ̱ ciɛ läŋä kɛ ciɛ ram wä ruac ɛ ciɛ ŋa̱ kɛ ciɛ ŋa̱. Mëë kua dhɔr waŋä kɛn waŋä ni dhɔr ciɛ läŋ. Kɛnɛ ciɛ mat cuɔ̱w. Kɛnɛ ciɛ mat cuɔ̱w i̱ ti ca rɔ mat ciɛ läŋ. Jɛn ta̱a̱ waŋä dhɔr nɔmɔ ni ma bo̱r ni tɛn ɣä Jubɛ. Cuɔ ma bo̱r kulɛ lɔ nööŋ. Gɔaa wee jɛn ŋa̱cnɛ kɛ ti̱ri. Ko̱ ŋa̱r bikɛ li̱w walɛ. Ma nyieen kueth li̱w rɛy lɔkä kä laŋkiɛn ɛnan. Gat ti ŋuan na nyaŋ duri li̱w kä laŋkiɛn ɛnan. Wuni ti ŋuan ti a ci li̱w kä laŋkiɛn ɛnan cakɛ leny ɛmɛ bo̱o̱th dhɔl. Kɛ wee kɛ gat lɔkä cakɛ leny ɛ gat kɛ to̱l ciɛ kɛ wee kɛ gat lɔkä cakɛ leny. Ɛ wur cual ɛ wi̱i̱ yual däk i̱ kɛ wee kɛ gat lɔkä. Mëë dan ɛ li̱w kɔaŋ piny piɛny. Dɔ̱ŋ ken yɛn ɛmɛ li̱ŋ yɛn Nuääri diaal ɛ ti. Kɔaŋ mëë cɛ jiɛɛn kä Riek Macar bä. Cuɛ wä nyuur. Mëë cɛ wä nyuur. Cuɛ wä cɔl kɛ duɔl ɛ Gatwec Duel. Mëë cɛ wä ben kä Gatwec Duel cukɛ bä nyuur cukɛ bä duɔl. But mëë ca liŋ Riek Gai Kok dɔ̱ŋ ri̱wdun ŋuan ken yɛn ɛmɛ ŋa̱c ɣöö kɔaŋ piny piɛny li̱w ɛ di. A wee kɔaŋ piny piɛny ni Riek Gai Kok ri̱wdun dɔ̱ŋ ken yɛn ɛmɛ liŋ. Kɛnɛ dɔɔ yak col. Mëë ya kɔaŋ käp kɛ thiaŋ. Kɛ run waŋ cu Riek Gai Kok cuɛ yuɛt. Kɔaŋ yak käp kɛnɛ dɔɔ yak ɛnɔ. Kɔaŋ na jɛ. Wun. Malɛ tɛ ram cieŋ yɔt kä. Ma bo̱o̱th ɣöl kɛnɛ wäl nyääl liɛŋ jɛ gua̱a̱r rɔy ɛmɛ. Wuni lɔɔkä diaal ëë kɔn ɛ ci li̱w. Ciakɛ leny. Kɛ kuɛl ɛ guiy bɛ. Yɛn ci yɛn cär. Ciɛ yɛn Nuääri diaal liɛŋɛ jɛ. Wä nɛy ti kɛ ti kua yuuth nikɛ. Ce̱tkɛ mi la yuɔ̱ɔ̱kɛ ti la yuɔ̱ɔ̱kɛ ba yuɔt dɔɔk thɔŋɔ. Ɛ jɛn cia nɛn ya kɔaŋ cuɔr alɛ anyɔɔn nuŋ pan. Ma bo̱o̱th dhol. Kɛnɛ wäl nyääk. Yuɔ̱ɔ̱kɛ nikɛ cakɛ nöŋ cakɛ bi däm. Kä wa̱a̱t kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö bakɛ bi nä ɛ lɔw. Ku lɔw la näk ɛna. Ja̱ŋ ni jɛ ɣöö ji̱n mi ci rɔɔdu cɛ mat ja̱ŋ. Mi ci rɔɔdu cɛ mat ja̱ŋ ci bi survive. Ma bo̱o̱th dhol. A ji̱ ram kɛɛl kɛnɛ dee kɔn ɛ ci näk. Thilɛ Gatkeek Tolciɛ kɛ ɣöö Gatkeek Tolciɛ ɛ ɣal. Ciɛ kuɔ ciɛ dec. Gua̱a̱th näk dee ni ro̱o̱diɛn thi̱n yɛt thi̱n. Thil mi ŋäc thi̱n. Tämɛ yuuth ni wee ca wee i̱ raan ciɛ yɔl. Ciɛ nɛy diaal kɔn bik ku li̱w ɛn tämɛ. Ciɛ cieŋ ëë ko̱r ɛ pay ben kɛ gaar ɛmɛ cu mëë wa käm i̱ wal gaak. Cɛ dho̱li ciɛ yɔl i̱ ŋuan yɛ kɛ ni. Kɛ ci gat kɛ to̱l ciɛ cɛ kɛ wä yua̱a̱c kɔɔrɛ i̱ kɛ kɔn ciɛ yɔl, kɔn ciɛ yɔl kä bia bi tɛɛr i̱ duŋ jiäkä. Kɛ tɔ̱nɛ gaat ku li̱w tɔ̱. Cin tämɛ kɛ wä because of gat kɛ to̱l ciɛ. Tɛkɛ li̱th mi ɛn ca gɔ̱rä kɛn ga̱rä kɔ diaal kɛn ciɛ yɔl diaal. Na wäkɛ kä nɛy ti kuɔr. Wi̱cdɛ nɛy da̱a̱ wäl bäkɛl. Kɛ duŋ gat kɛ to̱l ciɛ. Kɛnɛ Bol Makuëëc nɛy ti kuɔr wi̱cdɛ nɛy da̱a̱ wäl bäkɛl ti ca ku nääk kɛn already. Why? Kɛ ɣöö tɛkɛ jäŋ ba bä gaŋ cieŋ. Nɛy ti kuɔr wi̱cdɛ nɛy da̱a̱ wäl bäkɛl ti ci li̱w already. Kɛ kui̱ gat kɛ to̱l ciɛ. Gat kɛ to̱l ciɛ yɛn a Bol Makuëëc. You are responsible kɛ nɛy ti. Ciɛ yɛn ciɛ yɔl liɛŋɛ jɛ gɔaa ruac ɛmɛ. Nɛy ti cikɛ li̱w ba̱a̱ŋ li̱w kɛ kɛ ɣöö gat kɛ to̱l ciɛ. Ëë ca kuɔtdɛ nyirɔl. Ëë ca kuɔtdɛ nyirɔl. Ca kuën män diaal. Ca jakä wä bɛ cop ɛn gua̱a̱r naan. Tämɛ cɛ bi nyuur wi̱i̱ nyirɔl. Luth naar ɛ cieŋ. Lakin bä riet ɛmɛ bä la̱r. Gat kɛ to̱l ciɛ. Luth naar ɛ cieŋ. Lakin bä riet ɛmɛ bä la̱r. Nyirɔl. Mɛ ci kulɛ dee walɛ. Kɛ mi̱eth. Cɛ ji̱ kuɔt. Cɛ ji̱ jaak kuäär. Ɛ nyirɔl puɔ̱nydɛ. Cɛ ji̱ dap wei. Kɛ ɣöö mëë ca ji̱ jaak kuäär. Mëë ca bi ni nyin kɔ. Ka̱n ɛ ŋäc ɛ caap ɛ ɣöö ji̱ ram mi dee na bi lël nɛmɛ. La lar kɛ ji̱n kuäär ram mi gɔaa kɔn ka bäl diaal. Ɛn tämɛ gɔɔlu kä ruaadu. Ti kɛ more than ɛn gat kɛ puɔ̱nydɛ kua̱ päl ɛ ɣöö gaa ŋa̱t ɛn diaal. Maybe gɔɔlu kä ruaadɛ ɛn gat kɛ mi ci bi raar puɔ̱nydu dɔ̱ŋ copɛ nɛy ti jiɛn bäkɛl. Kɛ kui̱ nyirɔl. Ɛ laŋken. Ɛ laŋken ɛnɔ kuɔt ji̱ mɔ. Ma ci kulɛ kui̱ yɛ walɛ. Kuɛ ji̱n puɔ̱nydu ji̱n gat kɛ to̱l ciɛ yɛn ɛ gaatku ta̱yɛ mäni jɛn aŋuan. Kɛ nyin kɔ kɔn gabal. Mɛ kua̱ lar wä bä riet ɛmɛ bä lar. Mɛ ci kulɛ bä lar cok walɛ. Kuɛ laŋken waŋ ɛ ji̱n. Mi kin wä riŋ kɔn Bol Makuëëc nɛ kuɛ cieŋ ɛ duɔl kɔn yɛn wä ri diaal liɛŋɛ jɛ gɔaa. Gat kɛ to̱l ciɛ mëë cɛ rɔ mat Bol Makuëëc. Cuɔkɔ bi nyuur kɔn gabal. Kua̱rkɔ diaal raar. Ti kä America, ti kä Canada, ti kä Australia. Cuɔ gat kɛ to̱l ciɛ cuɔkɔ cɔl. Gat kɛ to̱l ciɛ. Bol Makuëëc cu wëë kɔɔrɛ. Ji̱n ɛ ji̱n dieetda. Ŋäc yɛ riet nyuɔ̱ni mëë cɛ lar. Cɛ na jiö kɔn gabal. Salva Kiir ci nyan ni Junub kɛɛliw ɔ banɛ bi luäŋ. Ci nɛ jiö ji̱n. Kä nɔmɔ ciɛ jɛn di lar. Ji̱n, mi gui̱ni wä nɔ. Cu Salva Kiir cu ilɛl ɛ nöŋ dhɔran. Mi cäŋ yɛ Junubin diaal mi cɛ kɛ nyan. Ji̱n puɔ̱nydu. Ba rɔɔdu kɛɛl yɛn ɛ gari. Mi ba kɔn bi juɔc ɛ Salva Kiir. Kɛ lar ɣöö nɔ kɔn ciɛ yɔl. Ba cuɔ̱ŋ kɛn kɛ Salva Kiir. Cualɛ gabal ɛ ɛn raan gabal kä kɔn gabal ti kɔ̱kiɛn iti kɔn ji̱ nyirɔl kɔn ti ba confirm kä ji̱ ruac mɛ cä lar. Gat kɛ to̱l ciɛ ci wäni jɛn ikɛ ɣöö imin rɔ kumɛ. Duali jɛn i̱ ba nä Salva Kiir. Kuɛ cɛ lar kɔ kä meeting. Meeting ta̱a̱ thi̱n. Cakɔ rɔ lɔ kä telephone cɔl ɛ kua̱r gabal ciɛ lɛ kuäär, yes. But ca ŋä cɔal thi̱n. A yɛ ram mi di̱i̱t cieŋ. Ruac ɛ cɛ lat ɛ gat kɛ to̱l ciɛ cɛ na juɔc yɛn. Salva Kiir cɛ Junub cɛ nyan. Cɛ Riek Machar cɛ nyan kɛ kɔn gabal biɛ bi luäŋ kɔn kärɔ. Ci nɛ juɔc ji̱n. Ro̱l gabal ɛmɛ. Kamɛ pa̱ra̱a̱n ro̱l nuɔ̱ɔ̱ri nɛmɛ. Kamɛ pa̱ra̱a̱n Salva Kiir kenɛ nyan. I̱ kä ma yɛ Riek Machar jiɛn kä Jubɛ. Ci nɛ jiö tɛ wun mi la ruac inɔ. Ma moc rɔɔdɛ ka i̱ wee i̱ bɛ wee i̱ Salva Kiir wa yiëë, Salva Kiir wa yiëë for what? Kä duali jɛn. Cuɛ rɔ i̱ moc kac i̱ ɣän i̱ cä jiɛɛn kɛ nɛy da̱a̱ wäl i̱ kɛ nɛy ti ki̱ni da̱a̱ wäl bäkɛl. Ka ni ki̱ni da̱a̱ wäl bäkɛl. Ɛ ki̱ni da̱a̱ wäl kɛl, I mean mëë ba report i̱ lul ruac kɔŋ. Kä lam parɛ kac lɔr i̱ baŋ. But mi lar i̱ yɛ laŋken ci na loc thi̱n. Ci yɛn weri kɔ̱kiɛn. Kuäär ni Gatkuɔth Kɔŋ ɛ jɛn message dɛn nɔmɔ Mɛ cia nɛn kä mɛ cä gɔ̱a̱r wanɛ mɔ cɛ lar ɣöö cɛ loc kä Laŋken. Ɛn tämɛ te ruac thokdan ŋa̱c jɛ biɛtdɛ. Ciɛ ɣöö kuec jɛ ci la ruac nɛy ni̱n da̱ŋ rɛw diaal ti kɔn ɛ kɛ. Cikɛ loc jɔw tekɛ kɛ 3 day kä Laŋken. But ɛn gua̱lɛ cɛ ku bi raar kɛ official letter. Liɛɛp ni ɣöö ba official, ba kɔn ben unknown officially kɛn. Ca unknown ɛ walɛ ɛ ɣöö kɛn cikɛ loc kä Laŋken. Cualkɛ nɛy diaal ɛ kɔn ɛ ci wä duɔ̱pni diaal mi ci wä kɛ duɔ̱ɔ̱p Makal, mi ci wä kɛ duɔ̱ɔ̱p Juak Kiɛɛr, mi ci copni kä Ro̱l Buny, luɔ̱cni cieŋ. Cieŋ ya ca bi päl. Laŋken la cuɔp kɛ jɛ, ciɛ first time ɛ ɣöö ba cop ɛ ram mi jɛn kuɛ ja̱ŋ kuɛ support. Ciɛ first time. Kɛ 1996 ca na kɔn jiö mɛ nyäl kueth. Kɔ Lɔw diaal ŋäcnɛ ɛ riet ɛmɛ. Cɛ na jiö rɛy Lɔw kä walɛ bi na pi̱eth ni guiy. Rɛy Lɔw kä walɛ bi na pi̱eth ni guiy. Mëë ca moc mäc diaal ɛ wur mi cual ɛ Gäräŋ. But kɛ pay malɛy, malɛy tɛ ram mi ci ŋäc yɔɔt kä. Kɛ pay dhiec mi ciɛ pay dhiec ɛmɛ. Kenɛ cop amɔ nyäl. Cuɔtnɛ kɛ pay ŋuan. Ma bo̱o̱th ɣɔk yɛn ɛ gat kɛ to̱l ciɛ. Kɛ wäl nyääk cakɔ ruaacni ku liŋ pan. Cieŋ ëëdan ɛ ruac yɛn kä wa̱a̱t. Kɛ ɣöö yɛn ca yɛ nööŋ. Ci yɛn Nuääri ram mi ken jɛ mëë li̱eŋ ɛ ɣöö ja̱a̱ŋ i̱ yuɔ̱ɔ̱k ni na ɛ jɛn ɛ ciɛɛn ni kɔaŋ cuɔr alɛ. Mi nan yɛ buar. Kɔaŋ cuɔr alɛ ɛ ɣöö thilɛ choice. Ciɛ buar ɛmɛ nan. Ɛ wut ba i̱, ɛ walɛ ba i̱ käp, ba i̱ la guamɛ. Ey, ca i̱ kuany la governor. Run, ey, ca i̱ kuany la wazir. I̱ mɔlɔ, ey, ca i̱ nyɔk kuany la governor. I̱ mɔ, ey, ca i̱, ɛ nɔmɔ gar kuɛl guiy. Kä nɛmɛ wecdun. Ɛ wecdun. Kuɔ ca jɛ ŋäc ɛ kɛn. Ma bo̱o̱th ɣɔk thilɛ ciöt kä Jubɛ, kä Bilpam. Wäl nyääk thilɛ ciöt kä Bilpam. Gat kɛ to̱l ciɛ ɛ ɣal thilɛ ciöt kä Bilpam. Wi̱c yuɔl da̱ŋ ɛ ɣal thilɛ ciöt kä Bilpam. Kä kɛ tɔn täm bikɛ li̱w kä wa̱a̱t. Why? Ɛ ik ba kulɛ lar di. Kɛ ɣöö yuɔ̱ɔ̱k kɛ ni kɛ. Cärkɛ mi la yuɔ̱ɔ̱k kɛ condom i̱ ca use. Ba käp kɛ jäk jiäk kɛ diaal ba yuɔr i̱ yiëë. Kɛ ɣöö mi a raan ni kä kɛ. For example, te guɛcä jɛ mi ca ja̱ŋ mi a ni mi general. La ba i̱ bɛ kap ni kɛ riey nhial. Ɛ ciɛ jɛ, ɛ cäŋ ɛ brigadier general baŋ. Cäŋ ɛ brigadier. Ba bɛ kap, ba naŋ kä Jubɛ ba kuny officially. But mi a Nuäär kɛn tɔ̱ ti kɔn ca yuuth mi a cäŋ ni report in a naŋ kä Jubɛ. Cäŋ ni report in a naŋ kä Bilpam. I̱ tɛkɛ general mi a ni. Ko ɛn ciaŋ ɛ kä Köpɛ. Tɛkɛ general Nuäär mi yani. Ciani liŋ. Ko kɛ ti kua yuuc cärɛ mi lɛŋ jiɛ. Cärɛ mi la yo̱o̱k kɛ condom. Ni mɛ ya cɛ thuɔɔ ya yuɔr guam ya yuɔr thi̱n. Kɛnɛ gua̱ndɛ min ciɛ yuuc. Ca ra̱t tiɛm kɛ. I think. Kɛ ɣöö ni gua̱n yɛ la go̱rɛ bɛ käk bɛ tetdɛ. Ɛ jɛn ta̱a̱diɛn. General mi duŋ di̱i̱t kɔaŋ cuɔr alɛ. Ɛ walɛ, ɛ ji̱n wazir, i̱ muɔlɛ, ɛ ji̱n governor. Ey, ɛ ji̱n wazir. Ey, ɛ ji̱n deputy. Ey, ɛ ji̱n wazir. Okay, okay. Cɛ riŋ ɛn ɛ kɔar inal. Ka, kɛ dhɔr mi la dhɔrun. Ku la buar mi tetdi nɛmɛ gɛɛr. Ɛ? Ku la buar mi tetdi nɛmɛ. But kuɛ la liŋ a gɔaa. Muɔc, cia muɔc ni Nuääri buar. Muɔc ni rɔɔdun buar. Kɛ ɣöö gat kɛ to̱l ciɛ bɛ li̱w baaŋ, bɛ dhɔr mi nan. Ɛ cop nɛy ti jiɛn bäkɛl, bikɛ cu lɔ ria̱r baaŋ. Kɛ ɣöö cakɔ bi nyɔɔth, cakɔ kɛ bi nyɔɔth ɛ thiap kɔn Gabal. No. Kɛ ɣöö ji̱n, nɛmɛ mi canɛ rɔ̱dan bi näk. Kɛ ɣöö tämɛ tɛk gaat ti wuni a tha̱a̱ŋkiɛn tekɛ kɛ national security. Cɛ kɛ la̱th thi̱n ɛn tämɛ. Tha̱a̱ŋkiɛn ka kɛɛl kɛ jɛ mi thil ram mi lueec jɛ. Ɛ jälkɛ kɛɛl kɛ jɛ. Run canɛ bi wi̱c jiɔ i̱ pal ni kɛ kɛ wä kɛ gal gat kɛ to̱l ciɛ kɛ Gabal. No. Kuɔn ni mi ca bi, jɛn ca bi lic. Kuɔn ni kɔn mi canɛ rɔ bi ni. Duundan mi jɛ bi thuɔ̱k. Mɛ nɛn jɛ yuk ɛn tämɛ mi tɛk ram mi kɛl mi ci wee wek kɛ kɔak. Tämɛ dɔŋ kɛ kä Russia. Ci ka luny jɔw. Ɛ? Kä mäni ɛn ja̱ŋ pa̱nykiɛn. Mi tëë ja̱ŋ kɛl mi cikɛ wä kɔak. La näk kä mäni cië mani. Kɔn Nuääri nɛ mi canɛ bi lät. Ɛ canɛ rɔ bi ni. Kɛn i̱ di la riŋ kuat i̱ ja̱a̱n iti. Banɛ cuuc ɛlɔ̱ŋ kɔɔriɛn. Banɛ cuuc. Banɛ rɔ dhil ni. Banɛ rɔ dhil ni. So ɛn tämɛ mi ji̱ ram pay ben. Message mɛ bi ɛ share kɛ ɣöö Peter Gatkuɔth Kɔŋ mi la commissioner duŋ Nyirɔl duŋ Laŋken. Cikɛ loc kä Laŋken kɛnɛ dee ni kɛ diaal. Dɔ̱ŋ cia thur ni kiɛn nɛn already. Ɛn tämɛ kuanɛ ken diaal tëë kɔn dee ci jiɛɛn jiökɛ kɛ luɔ̱ny ɛ cieŋ. Gua̱a̱th cɛ i̱ wä ŋa̱a̱ thi̱n ɔ ni mi cɛ i̱ wä ŋa̱a̱ gua̱a̱th cɛ i̱ ŋa̱a̱ thi̱n ɔ. Luɔ̱ny ni jɔw. Banɛ wä cieŋ kɛ kɛmni. Yes, ɛ Laŋken ca waŋ. Kenɛ mɛ tuɔɔk wä ba dhɔr ba waŋ. Ba ciɛ waŋ ja̱a̱ŋ. Ram ɛ waŋ Laŋken ɛ Gatkeek Tolciɛ. Ni nyɛ ɛ Gatkeek Tolciɛ ma ley tɛ ram mi la yɔt kä gɛr. Dɔ̱ŋ bɛ wee ŋo̱o̱k duɔ̱ɔ̱r yɔ. Ja̱a̱ŋ ba bi yuɛn ni ro̱diɛn kä mi ca lät ɛ Gatkeek Tolciɛ. Ko̱mi kui̱ yiëë dhɔr tuɔɔk ɛ waŋdɛ ni kä mi cual ilɛɛr.